Haimena ze hegî ma i, i Awang Riame ne namai ’ncheukeu hezie 6 kum 2022 hemamai hegî gu Zeme News Mansa Zeme kane lia gai ra de lei. Danai kakge kepeikeu hezie 31 gene ’ncheukeu hezie 2 riâ guâ ge International Taekwondo Championship ka'ntap ge Dima Hasao District gene mina hangchumme gold medalist luang de lei ze kacheu lei. Zai Assam Dima Hasao District gene mina hangchumme Benla Kemprai, Nathan Darnei, zai Pallavi Handique, aime bau mina hangchumme guâ ge International Taekwondo Championship ka'ntap ge gold medalist mina hangchum lui duiwang de lei ze kacheu lei. Zai peting kum 16 kau Benla Kemprai kacheube pui ne chi International Taekwondo Championship ka'ntap ge gold ge kena duiwang zai bronze ge kat dui de lei ze kacheu lei. Zai pakenabe ge Nathan M Darnei kacheube peu peting kum 14 kau ne gold ge kat duiwang de lei. Zai nalangbe ge Pallavi Handique kacheube pui peting kum 16 kau ne gold ge kat zai silver ge kat duiwang de lei ze kacheu lei. Aime bau mina hangchum ne guâ ge International Taekwondo Championship ka'ntap ge pelane tew ze Dima Hasao District hangge six medal teiwang de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Odisha kau peting kum 18 kaube zi Shreya Lenka kacheube pui ne Indiaram ge railangbe tew ze K-pop star chang gai de lei ze kacheu lei. Chuna riâ changbe band aikie ze Indiaram ge bam lamui lei, acheu lei du K-pop star changbe mi du ga rei lei ze kacheu lei. Acheu lei du chuna Indiaram Odisha gene Shreya Lenka kacheube pui peting kum 18 kau ne Indiaram ge railangbe tew ze K-pop star chang gai de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze Shreya Lenka kacheube pui ze K-pop star ge pa join tew lube changge, herua gai lube changge, South Koreame gu Black Swan kacheube band ge pechu select tew gai de lei. Marasampaume ne sa ze aize South Koreame gu band Black Swan kacheube ge ze country gene kecham kechamme ziemmena ramme ze talented kau ramme ze K-pop star chang di kau ramme zu runne kakelang lei ze kacheu lei. Anui haimena chi dau dui lei, aize Black Swan band ze South Korea gene pungpat kau de lei. Zai K-pop star kacheube ze chime lei ze bam u, chî makme lei bam lei, acheu lei du rang ai dai ra de lei. K-pop star kacheube ze TV reality show ramme ge zai stage ramme ge heleu tew ze, action tew ze zai entertainment tewme ram du ze K-pop star ze kacheu kau de lei. Zai Nigeria country ge Catholic Church kacheube ge heraki tat ze bam lo gene gunman kacheube peu ne gu ze gimi tei lu ze pedung ro ge gu lu ze chi gimi kap kelui gai beibe ziegene mina hang 50me mpui nung du zai hena point ram du chai di de lei ze kacheu lei. Aize Nigeria gu ST Francis Catholic Church Town Owo ge bamme ge attack tewbe ze chau ne kap mei zai chau ne gimi pa lu ze aize gu ze pedung ro ge gimi kap mei kacheube peu lui ze ngau chi ma ze nchat chi ma ze lamui rei lei ze kacheu lei. Kagene police spokesperson Funmilayo Ibukun Odunlami ne sa ze aize Nigeria Catholic Church ge chau ne gimi gu ze kap mei kacheube ze mâtie mak ze nchat chi ra hangge zai mâtie mak ze pampau peupat kai gu lei ze kacheu lei. Nigeria gu Catholic Church zai spokesperson ne sa ze aize gimi tei lu ze mina hangkat ne gu ze Catholic Church ge kap kelui gai beibe ziegene mina hang 50me riâ zena chai di zai zena kekie ze chai ma lei du kahezambe du pat te lei ze kacheu lei. Zai Assam Nagaon District gu Superintendent of Police Lina Doley kacheube pui ne sa ze Assam ge ndamai luke Police Officer Junmoni Rabha kacheube pui ze corruption gu case gene pechu Majuli District gu policeme ramme ne nîm lube changge law gu order chai sui ze pechu suspend tew to ni de lei ze kacheu lei. Zai marasampaume ne sa ze Junmoni Rabha kacheube pui ze court hetu rambe ki gene samram makbe suage Majuli District gu police station ge hezie 14 ne jail police gu custody ge bam gu lei ze kacheu lei. Junmoni Rabha kacheube pui ze policeme ne chuna nîmbe rimba za contractor mina hangna dage pa ne kechârangkâng ze penai contract tewbe gu kechârangkâng ze pampi ze kie tewbeibe ziegene contractor mina hangna ne chi Assam Majuli District Police Station ge pe gu case ze file tew gai beibe ziegene police officer Junmoni Rabha kacheube pui ze nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai mi masam sa chi ma zai masam sa kelo chi makbe ziegene sabe leine ge sa mau nibe zai sa nsia nibe bam zai na nangnui ne direct point tew gai mak ze achu du du haimena ne ketei ze nsi kai ra hangge nangnui haimena ze kiam gai de lei. Zai marasampau ge photo video pe gu related ramme ngau mak ti zai na makdabe gu photo video ramme ne du use zai tei tatew dau dui lei chipau ziegene photo video ge nangnui nnum tew mak ze kagene i samsabe ge runne ngking ra hangge haimena ze kiam gai de lei. Acheube za hangsama photo video za tau me lei kera sa lei, aize news kera sa lei acheu cheu lei, acheu lei du photo video kai dau lakbe nchui bam zai photo video ngau makbe nchui du bam lei chipau ziegene haimena ze rang gai de lei. Aigene namai ncheukeu zi 6 kum 2022 mamai gi gu Zeme News mansa loi gai de lei.